エディ・スペンサーさんです。ここにいらっしゃいます。レジェンドが目の前に。ようこそ、もう今日もウェルカムと熊本ね、本当ですよ。3タイム世界チャンピオンです。どうぞ拍手を。1983年、そして85年の 250cc、500cc クラスチャンピオン、そしてデイトナでの100マイルでもこのマシンで優勝しました。なんで、はい、お仕事カメラでも行きます。はい、ナンバーワン。拍手をお送りください。素晴らしいね。今の回転で9000回転ぐらい。About 9,000 RPM. Yes. Power band was 9,000 to 10,000. Wow. It's very, very narrow. They're very narrow. Yeah. And spin the tire a lot. これちょっとね、僕。But it doesn't sound like it sounds like a MotoGP bike. MotoGP のバイクみたいですよね。ボリュームがね。アメリカでは In the 60s and 60 the 年代、 70s, 70 we 年代 had muscle cars マッ like スルカーっていうのがあったんです。